Дала ираз Даьла душар долда валан Даьла. Дала беркате хилда. Хьайийнача маьрцӀашта дика дий хьона йиша йолаш. Ший даь-цӀен дика дий хьона йоӀ йиша йолаш, дӀачакхъяьлча Дала низ долда хьайоагӀача валан Даьла. Дала беркате хилда валан Даьла. Вукх гачан Даьла раьза хилда. Иштта болх ба-кх. Даьла, хьай къонах саг ва Амин. Аллах ший аьттув боаккхалба, я думаю, у тебя будет всё по кайфу в жизни. Хьай вовш тепа дӀачакхвоагӀа до конца жизни. Къаман, къаман накъа волаш. Да-нана гӀор яц хӀама. Дика йоах. Хьусен, Дала цхьа дош ала, Хьусен. Нохчашка баьхка хьаьшашка айти? Хьаьшашка. Амин, амин, амин. Амин. Шоай даьна, нанна мутӀахьа болаш. Амин. Дала тӀехьа беркате хилва, брат. Счастья тебе. Вечно. Можно не слушать.